Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajirpon-iklo. Kardom. Ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang kelong manpeng kedo Karbi alun sirki lun theknei ase karjumenei alunsepo lunsepi angbong pen lunsepi Pokhila Lekthepi. Alangli kelunpon lunjir abarim sitame puthot non akimi Karbi lam kanarjan kabondapon mate kacheparjanpon dopon-ik. Tangte pini labangso alam arjan aputhak ilitum chethanpon-ik sinang. I can fly. Nanglitum apor chelongpon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelangpon-ikbom ma comment section along tokpon-ik ra pachinipon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chinipon-ikpo. Lunsepi Pokhila Lekthepi alangli ke ilitum Karbi alunjir abarim kelun theknei alunsepo alunsepi angbong pen alangli ta inut nongnam kachethang kelong alunsepi-iklo. Labangso lam kanarjan along kacheparjanpon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thekpon-ik longji lake nongnam kachethang kelong Karbi lam kanarjan along kacheparjan theknei abangphu abangphi angbong pen akehai Sarmon Terang lapen ke akehaipi Malin Ingtipi. Nanglok ajoine kaike ne seng do-e, kaita seng tengne ne, kaita seng tengne ne. Nanglok ajoine kaike ne seng do-e, kaita seng tengne ne, kaita seng tengne ne. Phir ke thak tame nangphan kopanoi, mong ne jingki kasonse. Ke phir ke thak tame nangphan kopanoi, mong ne seleng kasonse. Nanglok ajoine kaike ne seng do-e, kaita seng tengne un-e, kaita seng tengne un-e. Lunjir kelunpon, lunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepipon lake lunsepi Pokhila Lekthepi alangli amatsi angton sitame klempon-ik laplo. Mirdong Prakso mate music kepipon abangphu lake akehai Utpal Sharma. Mohor kenepdun mate director of photography abangphu lake akehai Dilip Terang. Labangso lam kanarjan editing abangphu lake akehai Sarmon Terang. Direction kethandun abangphu lake akehai Chesong Rongpi. Makeup artist abangphi lake akehaipi Brittany Ingtipi. Labangso lam kanarjan sitame kacheparjanpon tangpon-iklo. Lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim sitame Ahirjume Production YouTube channel along sitame thekpon-ik long aphrangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Nanglitum komat amatsi Karbi alun barim alunjir karju ning kachingsampon-ik nangnei lo comment along tokpon-ik ra pachinipon-ik tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelangpon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan sitame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethepon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke ipu ani belo. Kardom.